Na Miyerkules, Oktubre 5 alas 8 del aga, el Barangay Tetuan ay prinsipyaman screening 30 mga drug dependent del Barangay para kunal Duterte program que ay encabeza el Zamboanga City Medical Center. Asigon kunal Kapitan John Dalipe, kunal Tetuan amoy eskuhi para queda el pilot barangay para kun este programa. Aki sila yan pilot kun este Duterte program, meaning drug users treatment, enhancement, rehabilitation, and technical education. Dakre también si Dalipe, que bonito este programa, kay libre lang este para kunal mga drug dependent kereman rehab, y hindi mas necesita estos, está na rehabilitation center, kay community based este. Sa mga City Medical Center, también sila mga medicine dali kanila. So dol tan rehab gad sila pero community based. So amo kay bonito tamin no, hindi kanila debe po na un facility. El mencionado rehabilitation program, asigon siya na lang al durasyon de 90 dia. Bahala ko niya kay nakasa lang, pwede lang sila bolbe. And chinay lang te mga module no, kumo every week chinay activity, andalan sila alya. Kabar kumo normal. Por último, si Dalipe tas el invitación con el mga drug dependent na barangay y aquellos tiene pamilya drug dependent que quiere con estos man rehab. Invite you no, ken kere man avail sa programa, andalang aki na Tetuan Barangay Hall 8 AM. So this will be a free drug rehab na mga drug dependents di aton. Jonathan Halon, i 105.9, Imbitya Mo FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.